Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Iltamisul jar. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam iltamisul jar qabla dari. Artinya iltamisu, cari, tuntutlah. Bab tuntut di sini cari tahu. Cari tahu, selidiki dulu aljar tetangga qabla dari sebelum rumah, sebelum kita bagana di satu tempat. Jadi sebelum kita hendak nukar rumah, sebelum kita hendak berdiam di satu tempat, itu kita kada salah untuk bahkan disuruh untuk mengetahui jiran tetangga nang cagaran kita berdiam di sana. Karena berdedesan nukar rumah kada cucuk lawan tetangga. Abut pulang memikirkan anak menjual rumah, usaha maka sudah ditinggalkan rumah nang tadahulu sudah dijual, tanah samuan dijuali, sudah hendak pindah nih. Ini asal diparingin misalnya, lalu hendak pindah misalnya ke Berabai, selidiki dahulu kayak apa jiran tetangga di sana. Amusia kita bertetangga nang kada pas, kita pulang tersiksa kena. Apalagi bertetangga lan orang nang fasik, kita nang terpengaruh jadi fasik juga kita. Iltamisu, cari tahu maksudnya tuh. Aljara akan tetangga qabla dari sebelum rumah, sebelum kita bamukim di satu rumah, bagana badiam di satu rumah. Itu maksudnya. Warrafiqa, carilah teman, kawan qabla tariq, sebelum perjalanan. Jadi kada abut kita hendak musafir kemana, kita harus cari kawan, atau sudah dapat kawan terus kamu lawan itu kan aja, kada salah kamu mencari tahu kekawanan itu. Nah, kayak apa orangnya, sebab bila salah bakawan kayaknya kita bisa tamakan hati, sakit hati, kecewa. Ini waktu di perjalanan tuh nampak sifat asli seseorang kayaknya. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam iltamisul khaira, tuntutlah oleh kalian al khaira akan kebaikan, indah hisanil wujuh, di sisi yang baik-baik rupa. Karena apabila kebaikan itu nang bersumber dari hati, akan memancar ke wajah seseorang. Cahaya dari kebaikan nang ada di dalam jiwa itu akan memancar nampak di wajah seseorang. Walaupun punya kada putih, kada bunga secara fisik, tapi apabila orang ini memang orang baik, maka cahaya kebaikan itu akan nampak di wajahnya. Kita dekat orang itu tanang hati, kita parak orang nang itu tanang jiwa, melihat orang nang itu senang bahagia, taparak orang itu kita kada mikirakan dunia. Bilal bin Rabah itu orang negro aja, orang hitam aja, tapi karena orangnya itu orang yang disayangi Allah, disayangi Rasulullah, maka beliau begitu dicintai oleh para sahabat-sahabat.
mun kita bakas maksiat coba jika beceramin muha bila pina mahirang itu kita aja melihat itu. Coba jika bakas melanggar peraturan, bakas melanggar peraturan dah lihat ya muha ikam pina hancur muha tuh. Ujar guru di Berabai, guru di Gampa tuh beceramin di situ. Coba ikamlah bakas tahajud tengah malam jam 4 bangun berwudu sembahyang berzikir baca Quran. Ceraminlah muha ikam tuh. Lain cahaya itu membias kau wajah. Coba aja lihat. Tapi amun nang bakas maksiat, bakas tagawi dosa, bakas melanggar peraturan, ceramin lah ikam muha. Kadara tadi bang muha ikam. Waqala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iltamisur rizqa bin nikah. Carilah oleh kalian akan rezeki bin nikah dengan nikah. Bahkan dikatakan bahwa pintu kasugihan nikah itu babul ghina. An nikah tajlibul ghina. Nikah itu menarik kesugihan. Ada seorang sahabat datang kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, ulun ini miskin benar Rasulullah. Jadi ujar Nabi, kamu sudahlah kawin, sudah Rasulullah seikong bini. Jadi jangan Nabi kawin lagi ikam. Ini tak karena amalan yang nyaman ini nih. Bini kada kobak kutik, Nabi menyuruh kawin aja 2 bini. Datangan Rasulullah ulun miskin masih Rasulullah enah. Jangan Nabi kawin lagi. Nah Nabi menyuruh kawin aja 3 bini nih. Datangan Nabi, wahai Rasulullah ulun ini miskin Rasulullah masih. Jangan Nabi kawin lagi. Jadi 4 bini sahabat nih. Datangan Rasulullah, wahai Rasulullah ulun sugih sudah. Tapi ini Rasulullah yang menyuruh. Ini Nabi itu lain-lain, Nabi itu tahu orang ini. Karena Rasulullah yang menyuruh. Ada tukang bica aja orangnya di Berabai itu. Bini 2. Jadi saikong artinya dimodalinya bininya keduanya tuh. Nah saikong berjualan memainan di sekolahan di sini, saikong berjualan memainan di sekolahan di sini. Nah lagi maka santai aja lagi. Pintar benar nih tuh. Pintar mah akalan nih ngarannya. Udah boleh nih tuh. Tapi hebat juga lah. Hebat tuang bica aja orangnya. Bini 2. Di Kampang ada niat anak berapa bini? Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iltamisus sa'ata tuntutlah akan waktu mustajab doa. Tuntutlah, carilah as-sa'ata akan waktu nang kabul doa. Allati turja yang diharap itu waktu fi yaumil jumu'ati pada hari Jumat. Kan hari Jumat tuh ada waktu mustajab doa. Cari aja Nabi waktu itu ba'dal asri sesudah asar ila ghaibu batis syamsi sampai tenggelam matahari. Itu Nabi madahita. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iltamisu lailatal qadri fi 24. Carilah oleh kalian malam qadar itu pada hidup 24 ke atas, 25, 27. Hadis di bawah iltamisu lailatul qadri lailatas 27. Carilah malam qadar itu hidup 27 Ramadan. Itu tak karena pas tahun itu disuruh Nabi.
Tapi namun secara keseluruhan malam qadar itu beralih-alih. Cuma Nabi menyuruh itu tuh pas tahunnya itu memang itu. Nabi tahu dipadahi Nabi. Tapi kalau secara anunya, secara keseluruhannya malam qadar tuh beralih-alih malamnya, waktunya. Cuma yang paling diharap itu adalah 10 terakhir dari bulan Ramadan, dan yang paling diharap lagi setiap malam ganjil. Iltamisu lailatul qadri akhir lailatin min ramadhana, carilah oleh kalian ini waktu itulah. Nabi 10 tahun menemui bulan puasa tuh kan. Jadi bulan lain Nabi madahi itu menunjukkan bahwa bulan lain tuh malam qadar tuh, Lailatul Qadar. Iltamisu, carilah oleh kalian Lailatul Qadri, malam qadar itu akhir lailatin min Ramadan, pada akhir malam di bulan Ramadan, malam 29. Kan malam 29 itu ada, kalau puasa kita 29 aja. Nah, cari aja Nabi malam itu juga tahun itu. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam alhidu, bikin liang lahat oleh kalian, wala tasyuqu, jadi mematak orang mati itu balahat tobok hanya di sisinya itu, nah ditabuk bahasa di bawah itu liang lahat, bukan panabukan tahu aja. Alhidu, bikin liang lahat oleh kalian, ini ada nang balahat, ada jonang sekadar bebalah aja, nah tabuk aja, ada lagi diulahkan liang lahatnya di sisi kuburan itu. Alhidu, bikin liang lahat oleh kalian, wala tasyuqu, dan jangan membelah oleh kalian, jangan belah, jangan bebelah wara, menabuk lubang kubur itu. Fa innal lahda lana, maka liang lahat itu lana bagi kita kaum muslimin, wasyaqqu, dan membelah tanah itu sekadar dibelah aja, kada diulah lahat, li ghairina, bagi selain kita. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulhida li Adam, dibikin liang lahat li Adam, bagi Nabi Adam ketika beliau wafat. Wa ghussila bil ma'i, dimandikan dengan air, witra, dengan ganjil. Faqalatil malaikatu, maka berkata malaikat, hadhihi sunnatu waladi Adam min ba'di, inilah sunnah, inilah pelajaran bagi anak Adam dari sesudahnya Adam. Dan kenapa kita bila meninggal disuruh bila tanah tu karing saja balahat, baliang lahat, karena datuk kita Adam itu baliang lahat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alhiqul faraidha bi ahliha, artinya hubungkan oleh kalian akan jatah-jatah warisan bi ahliha, dengan pemiliknya. Nang kayak apa, ada nang dapat separuh harta, bila anak bebinian seikong aja besi itu dapat separuh harta. Bila banyak pang anak dapat 2/3 harta. Sagan mama abah pang dapat 1/6 harta. Nah itu dalam hukum faraid, nah Nabi berikan, hubungkan jatah-jatah warisan itu, bagian-bagian warisan itu bi ahliha, dengan pemiliknya. Fama baqiya, maka sesuatu yang tersisa daripada harta warisan, bali aula rajulin dzakarin, maka bagi sepaling dekat laki-laki, bagi sepaling dekat seseorang yang laki-laki. Nah artinya asabahnya tuh, bila ada tersisa tuh asabah, bagi yang paling dekat hubungan keluarga. Seperti apa? Seperti
apa sisanya nih toh. Itu dalam hukum paraid apa seperti dang sanak daripada nang mati. Kalau mis paman bagi nang si anak nang hidup, misalnya ada aja sisa dang sanak lalakian, paman dang sanak lalakian, sisa sudah dibagi jatah-jatah, nah ada sisa masih, nah asabah tuh sisanya itu, nah itu kau aja diserahkan kepada dang sanak atau paman daripada ahli waris. Kau aja sisanya ada aja dalam hukum paraid ada tuh, bila ini sudah dapat separuh, dapat sepertiga, dapat seperempat, dapat seperdelapan, sudah ada bagian-bagiannya sudah tuh paraid ngarannya, jatah janang perpernya sudah, bisa ada sisa, nah bagi keluarga nang dekat. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ilzam baitaka, lazimi olehmu baitaka akan rumahmu, lazimi akan rumahmu, di rumah aja begana jadi anak pejalan, orang penjalan tengah malam keluar berjalan. Nabi nyuruh di rumah aja, di kamar aja, di pesantren aja, namun hendak selamat agama, hendak selamat akhirat. Ilza ujar Nabi alzim na'laika qadamaika fa in khala'tahuma faj'alhuma baina rijlaik wala taj'alhuma an yaminik wala an yamini sahibik wala wara'ak fatu'zi man khalfak. Ini irsyadiyah, artinya Nabi mengarahkan arah petunjuk, mengarahkan tapi arahan irsyad, arahan memberi petunjuk. Alzim na'laik, lazimkan oleh engkau, na'laika akan dua sandal engkau, qadamaika akan dua batis engkau. Jangan dipacul-pacul kelihatan acara. Tuh, jangan dipacul-pacul. Misalnya kamu tulak kemana, tanah perkumpulan orang banyak tuh, kamu tulak misalnya tulak ke Gempa kan, tulak kemana ke majelis, jangan jauh pada sandal tuh, nah ibarat yang bahampar di tanah bahari kan kada ada beparaslin kayak kita nih bang, bahar tuh masjid saja lantainya tanah. Pain khala'tahuma, maka jika engkau lepaskan kedua sandal, faj'alhuma baina rijlaik, jadikan oleh kamu akan dua sandal itu antara dua kaki kamu. Wala taj'alhuma an yaminik, jangan engkau jadikan dua sandal itu di kanan. Wala an yamini sahibik, dan tidak juga dari kanan teman engkau. Wala wara'aka, jangan dijadikan juga di belakang engkau. Fatu'zi man khalfak, maka engkau mengganggu orang yang di belakang engkau. Tuh suasana majelis tuh sandal, nah andak di anu kita duduki aja kah, atau kita andak di muka kah, kita anu betis di sandal itu, jangan mandak di belakang ada orang, terganggu orang melihat sandal kita nang bebau itu. Dan enak di kanan di kiri, orang ada kiri kanan muka ada. Dan ini arahan petunjuk dari Nabi. Ilzamu hadzal doa, Nabi lazimi oleh kamu akan ini doa. Allahumma inni as'aluka bismikal a'zam wa ridwanikal akbar. Ya Allah, ulun minta akan engkau dengan nama engkau yang teragung, wa ridwanikal akbar, dan keridhaan engkau yang terbesar. Nah itu doa itu harap benar. Fa innahu, maka bahwasanya itu doa, ismun min asma'illah, satu nama daripada nama-nama Allah. Baik tuh hendak doa kan minta apa kan, mulai dengan doa nang ini baik. Ilzamul jihada, lazimi oleh kamu akan jihad, tasihu, niscaya sehat engkau, wa tastaghnu, dan sugih engkau. Bila berjihad tuh berjuang, sugih apa? Manang dapat ghanimah, dapat harta rampasan perang. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam alidhu biyadzal jalali wal ikram. Alidhu itu arti ilzamu, alidhu lazimi oleh kalian, biyadzal jalali wal ikram, dengan
menyeru nama Tuhan, ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram. Karena menurut sebagian pendapat ulama, ya dzal jalali wal ikram ini adalah ismullahil a'zam, nama Allah teragung. Jadi bila kita berdoa dengan menyebut ya dzal jalali wal ikram, mustajab doa kita. Karena itu Imam Abdullah Al-Haddad ketika berseru dengan ya dzal jalali wal ikram, sidin berdoa nang paling penting sudah bagi kaum muslimin, nang apa? Amitna ala dinil Islam, matikan kami atas agama Islam. Kalau minta sugih tapi mati kada Islam, neraka salawasan. Minta jabatan matinya kada Islam, neraka salawasan. Alidzu lazimi oleh kalian biyadzal jalali wal ikram, wahai Tuhan yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam alqi anka sya'ral kufri tsumma ikhtatin. Nabi berkata kepada orang yang datang kepada sidin masuk Islam, dan di sini sunnahnya itu. Ujar Nabi kepada seseorang yang masuk Islam lawan sidin, ujar Nabi, anki anka, buangi oleh engkau, alki buangi oleh engkau, anka dari diri engkau, sya'aral kufri rambut kekafiran. Jadi artinya sunnah bagi orang yang hanyar masuk Islam itu bagundul. Summakhtatin kemudian bersunat oleh engkau bila engkau belum bersunat. Bila belum bersunat, biar tuha kayak apa aja bersunat di bang. Hanya masuk Islam misalnya umur 50 masuk Islam belum bersunat, itu disunat. Sebab bila belum bersunat sembahyang kada sah, najis tak kumpulan di anu nita. Kalau Nabi Ibrahim sidin waktu bersunat umur berapa sidin nah reta? Ada mengatakan umur 90 tahun Nabi Ibrahim tuh bersunat, karena syariatnya hanya haja disuruh Tuhan bersunat. Sunat sih dia pakai kapak. Mun kita melihat kapak tuh buka di bang sudah. Mun ini bersunat nyaman lah, nyaman pakai disuntik ada berasa lagi, paling sakit disuntik tuh aja pemulaan. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulhima Ismailu hadzal lisan al-arabiyya ilhama, diilhamkan Ismail hadzal lisan al-arabiyya akan ini bahasa Arab, ilham akan sebagai ilham daripada Allah. Jadi pertama-tama yang menggunakan bahasa Arab Nabiullah Ismail alaihissalam. Waqala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ujar Nabi, ulhu wal abu fa inni akrahu ayyura fi dinikum ghilzah. Ulhu wal abu, bermain-mainlah kalian. Ulhu wal abu itu sama artinya. Ulhu wal abu itu waktu atap tafsir, artinya menjelaskan makna dari sebelumnya. Ulhu wal abu itu maknanya sama, bermain-mainlah kalian. Ada apa boneka main bal satu tomat, ada apa? Fa inni akrahu, maka bahwasanya aku akrahu benci, ayura bahwa dilihat, fi dinikum pada agama kalian, ghilzatun kekakuan, kekerasan, keras kaku. Namun artinya Islam itu tuh kada boleh main ini, kada boleh main itu. Sangkaan orang agama Islam tuh kaku benar. Jadi kada jadi masalah. Main bal, kalau perlu kita kena senam pagi. Siapa nang ahli senam siapa itu kan melajari senam siapa?
Kayaknya kita senam kan anak senam. Baik aja. Habis belajaran kan senam. Nah, saya kira segar. Amun kain apa lo mencari-cari nang pas dolar. Amun main bal kada boleh. Begaya kada boleh. Mutalah aja. Stres dia pesantren itu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ilaika intahatil amani ya sahibal afiyah. Ilaika kepada engkau wahai Allah intahatil amani berkesudahan al amani harapan angan-angan. Ya sahibal afiyah wahai pemilik afiyah yaitu Allah. Semuaan kan ampun Allah. Fafirru ilallah, larilah kalian kepada Allah. Karena wa anna ila rabbikal muntaha, kepada Tuhanmu lah kesudahan segala sesuatu. Jadi ilaika kepada engkau wahai Allah intahatil amani berkesudahan angan-angan atau harapan. Ya sahibal afiyah wahai pemilik afiyah. Ama inna rabbaka yuhibbul madha, ketahuilah sesungguhnya Tuhan engkau mencintai akan pujian. Allah Ta'ala kata dulu dipuji, Allah Ta'ala senang dipuji. Karena puji-pujian itu ampun sidin juga. Segala sesuatu yang sifatnya kesempurnaan ampun sidin. Dan sidin senang dipuji. Manusia senang dipuji salah. Kenapa nang patut dipuji kita nih, nang pantas dipuji nang apa kita nih? Ada sama sekali. Ama inna kulla bina'in wabalun ala sahibih illa mala. Ama ketahuilah inna kulla bina'in sesungguhnya tiap-tiap bangunan megah itu maksudnya. Wabalun ala sahibihi berdampak buruk ala sahibi atas pemiliknya. Akibat kada baik kan. Kita berharap rumah, berharap nang apa aja. Bila kadada hajat illa mala kecuali sesuatu yang tidak boleh tidak, kecuali sesuatu yang tidak boleh tidak. Mala tu mala budda minhu sesuatu yang tidak boleh kada, sesuatu yang kada kawa kada. Nah itu bahasa kita. Illa mala kecuali sesuatu yang kada kawa kada. Nah, jadi niat kita hendak berharap rumah itu segen apa mun sekadar segen dinilai orang agak lawan di orang. Nah itu dampaknya kada buruk, dampak buruknya kena kembali ke kita. Tapi amun kita begenal rumah untuk menampakkan wibawa Islam. Nah, jadi kayak guru sekumpul sidin beulah rumah harat untuk menampakkan izzah kewibawaan Islam, dan itu merupakan sesuatu yang mesti dinampakkan. Saya kira jangan dianggap remeh oleh orang-orang. Kayak tuan guru tuh ini. Jadi ibarat tuan guru tuh mutur harat itu baik, saya kira menampakkan wibawa ilmu. Apalagi akhir zaman ini gitu. Ada tuan guru datang bahasa bida tunjak. Kata tapi dihormati orang benar lagi ini. Ada nang datang ke langgar ke masjid. Langgarnya uang. Si tuan guru bau pengumuman sadang maghrib malam ini pengajian. Tuan gurunya nang pengumuman. Bahkan sidin nang ajan
Hendak maghrib hanyar datangan orang. Ada waktu pembacaan itu napa? Ada nang beduduaan non kaum. Si tuan guru bebecaan nih. Beduduaan lawan kaum, lawan beduduaan. Ada yang bertigaan, saya kung binian. Tapi menang datang tuan guru nang bemutur, berpengawal. Biasanya napa dihadangi orang kayak guru di Gampa atau sini sarwan. Nah, patwal polisi di muka, bubuhan dulu patwal buhan satgas di pesantren situ, belum lagi nang mengiringi motor harat-harat. Kada timbullah wibawa ilmu situ. Nah, jadi jangan dianggap bubuhan tuan guru tuh motor harat itu cinta dunia. Kada, orang untuk memancing sekira masyarakat umum ini hakun mengajian kan kayak tulis tuan guru je, lalu hendak juga sekira anak alim atau keluarga alim menuntut ilmu tuh biar kada ikhlas dahulu. Tapi menuntut aja ilmu, dituntut aja, dikaji aja ilmu tuh ikhlas tuh kaina Allah ma'anugerahi gini. Pemulaan nih kamu menuntut ilmu kada ikhlas kada apa dulu. Pandi kamu tuntut ilmu bujur-bujur. Masalah ikhlas tuh kaina kamu tahun pertama kada ikhlas dulu menuntut ilmu. Tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat. Ada aja tuh Allah kadang memberi kamu ikhlas. Apalagi kamu semakin banyak mengkaji ilmu tentang kebersihan hati. Dah aja karena anugerah Allah Ta'ala. Apalagi ikhlas nih sirrun min asrarillah, rahasia Allah. Orang yang berpada ikhlas kada ikhlas. Karena apa? Karena ikhlas itu rahasia Allah. Ada orang berpada ikhlas, ada ikhlas. Coblos nomor anu ikhlas dan cerdas. Waktu nang kampanye tuh, ada ikhlasnya tuh. Dan kada cerdas, bukti kada cerdas napa inya mengaku-ngaku cerdas, bungol itu. Orang cerdas mengaku-ngaku cerdas lah. Jadi itu masalah ilmu batin itu rahasia engkau dengan Allah. Ada kawa jadi pamandiran. Dan kita ada kamu menilai seseorang bila harap memandir pacah tauhidnya tuh jahat gitu. Pacah aja tauhidnya, pacah sifat 20-nya. Kayak pengaran pacah sifat 20 gitu. Ada mengatakan tauhid itu himpunan dari 5 huruf. Tauhid, pacah tauhid. Nah, orang yang pacah tauhid itu tahimpunlah 5 huruf itu ada pada diinya. Tauhid kayak tak. Pertama tak tauhid tak itu tarkul hawa, meninggalkan hawa nafsu. Kayak apa inya lawan nafsunya? Amun masih dikendalikan hawa nafsunya, ada pacah tauhidnya masih. Meninggalkan hawa nafsu. Nafsu hendak berjalanan. Nafsu hendak berjalanan. Tetap berjalanan. Pada tahu pada pesantren kada libur tetap keluar. Pacahlah tauhid itu masih dikendalikan nafsu. Keluar kada beizinan. Dihukum kada terima. Kada pacah tauhid lagi itu. Tarkul hawa, meninggalkan hawa nafsu. Yang kedua wow. Artinya wara. Wara kada.
Wara tuh menjaga diri dari nang haram. Itu wara di penglihatan, wara di pendengaran, wara di muntung. Kalau masih ketujuh merendahkan orang, meremehkan orang, lu kok ada wara. Di muntung aja ada waranya lagi, apalagi di hati. Itu. Nah, itu 2 huruf aja hanyar. Pecahlah tauhid itu dah. Ya. Periksa guru-guru nang dikatakan pecah tauhid tuh. 2 itu aja kayak betul. Kisah pecah tauhid ya. Tapi mahina orang ada wara di muntung aja yang ada wara. Kenapa mahina orang? Maka nang dihina tuh makhluk Allah Ta'ala juga. Bila masih mahina orang berarti kada pecah tauhidnya, masih tahijabnya. Ikam bemasak, masakan ikam tuh dihina orang sama mahina ikam kada. Wah, ada nyaman masakan ini. Sarik kalau aku ada mahina ikam kada, aku mahina masakan nang ini kada nyaman. Kenapa? Beda orang mahina masakan, tapi nang sarik ikam. Karena mahina gawian ikam sama mahina ikam. Itu. Yang 2 tuh aja dulu, belum haknya, belum yaknya, belum dalnya. Amma inna kulla bina'in fahuwa wabalun ala sahibih yaumal qiyamah illa ma kana fi masjidin au. Amma ketahuilah oleh kamu, amma ketahuilah atau perhatian, amma tulis tanbih perhatian. Amma perhatian, inna kulla bina'in bahwa tiap bangunan megah bahwa wabalun ala sahibih dampak buruk atas pemiliknya yaumal qiyamah. Akibat buruknya nak kembali kepada pemiliknya. Illa maka nabi masjidin, kecuali sesuatu ada pada masjid. Akhir zaman ini baik aja masjid itu dibungasi, sekira orang senang, sekira orang ketujuh bagana di masjidnya itu. Namun ada duitnya masjid kita ini bagus dibaiki, kalau perlu baasi dalamnya. Kalau perlu amun ada duitnya, kalau perlu mulai kamar tuh ada lip seat berjalan seorang. AC pulang nah, 4 buncuk nah. Karpetnya pulang nang kandel sekilan pulang. Guringan di bang ya. Illa maka nabi masjidin, kecuali sesuatu yang ada pada masjid baik aja. Kalau niat untuk sekira orang senang di masjid bukan. Amun masjidnya buruk, kada bersih, tahe cacak bahambur di sana sini, bunyi miknya kapap pulang. Orang hantar ke masjid, panas pulang. Atau fi madrasatin au fi ribatin. Nah itu au tuh
atau yang lain atau yang lain atau yang lain nang jadi kemaslahatan umat. Au itu maksudnya atau yang lain dari masjid nang itu merupakan kemaslahatan umat, bukan pribadi, kemaslahatan umat. Misalnya majelis, misalnya apalagi madrasah sekolahan dibungasi tingkat 3, saya kira orang malah memandang aja, masya Allah. Jadi ada daya tarik dengan kita memperbagus atau memperindah bangunan masjid, bangunan madrasah, bangunan pesantren, itu akan jadi masalah. Nang jadi masalah itu kita hendak bahara-harat rumah nang pribadi dengan niat untuk maagaki orang, baagak, berbangga, pamer lawan orang. Kemudian ama Allah bah makanan kena ada Ustaz Rasid kena boy gotong royong mungkin anu lah maanui tanah sagan maurok di anu tuh. Insyaallah pada malam Ahad nih kita kedatangan tamu dari Hadramaut, Habib Muhammad Al-Junaid, dulu ketua majelis muasalah bainal ulama wal muslimin se Asia Tenggara. Jadi Sidin ketua majelis ulama se Asia Tenggara dulunya nih. Insyaallah malam Ahad nih hendak dibawa orang ke sini. Orang hendak membawa ke sini. Jadi bahasa Arab ini ceramah, penerjemahnya karena siapa penerjemahnya nak? Maulana kan penerjemahnya. Al-Fatihah.